аҕам ийэм курдуктар. Дойдум дьоно дууһабар аанньал курдук ыалдьыттар. Ахтан-суохтаан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Эҕэрдэлии сыдьайар истиҥ чугас мичээрдэрэ Илгэ-алаас сарсырдатын илдьэ кэлбит курдуктар. Чэрдэх лобой ытыстарын ыга тутан турдахпына төрүт борум угута ити хамар кутуллар. Дойдум дьоно дууһабар аанньал курдук ыалдьыттар. Ахтан-суохтаан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Дойдум дьоно дууһабар аанньал курдук ыалдьыттар. Ахтан-суохтаан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Үтүө күнүнэн күндү бүтэйдээх нэһилиэгин олохтоохторо уонна куоракка олорооччулар. Бүгүн дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар улахан мероприятие биһи нэһилиэкпит аатыттан бу Өстөкөлө Өлөксөй аатынан культура дьиэтигэр бүгүҥҥү күҥҥэ мероприятие тэрээһин буола турар. Онон бу тэрээһиҥҥэ кэлэммин кыттарбыттан олус үөрэ турабын. Уоннаттан бу саҕаланыыта выставкаттан саҕаланна. Биһиги нэһилиэкпит уран тарбахтаахтарын үлэлэрин киллэрэн бу куораппыт килбэйэр киинигэр быыстапкалаан туруорбуттара наһаа үчүгэй. Онно астынныбыт, элбэх көрөөччүлэр кэлэн көрдүлэр, көрө сылдьаллар. Уоннаттан хаамай биир улахан үөрүүбүт диэн нэһилиэкпит историятын летопиһин туһунан үһүс чааһа нэһилиэгим нэһилиэстибэтэ үһүс чааһа бүгүҥҥү бүтэйдээх диэн ааттанан таххыбыт кинигэбитин хубу билигин презентацията буолаары турар. Онно эмиэ көстүкүн көстүкүн эбэһи эҕэрдэлиибин. Наһаа үчүгэйдик ылсыһан бу бүгүҥҥү күҥҥэ анаан ровно кинигэбитин сүрэхтиирбит олус астык диэххэ. Ону таһынан киэһэ улахан концерт буолаары турар. Онтон эмиэ үөрэбит биһиги оҕолорбут, биһиги ыччаттарбыт кэнэҕэскилээх, бүтэйдээхтэрин киэн сиргэ көрдөрөр буолбуттарыттан үөрэбин уонна бука барыгытыгар ситиһиини өссө даҕаны бүтэйдээхпит сайда турдун диэн бу куорат олохтоохторун ааттарыттан туох эҕэрдэ бүтүн тиэрдэбит. Дойдум дьоно дууһабар аанньал курдук ыалдьыттар. Ахтан-суохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Дойдум дьоно дууһабар аанньал курдук ыалдьыттар. Ахтан-суохтан көрсөрбөр аҕам ийэм курдуктар. Эҕэрдэлии сыдьайар истиҥ чугас мичээрдэрэ Илгэ алаас сарсырдатын илдьэ дойдулаахтарбыт, нэһилиэкпит олохтоохторо уонна ыалдьыттар! Сайдар суола биэригэр сайдам дьонноох бүтэйдээх дьоро күнэ үүммүтүнэн барыгытыгар эйэҕэс эҕэрдэ буолуохтун! Ханнык баҕарар киһи төрөөбүт-үөскээбит сирин-уотун, өбүгэлэрин, дьонун-сэргэтин тустарынан үчүгэйдик билиэхтээх уонна дойдутун таптыахтаах. Дьиҥнээх патриотизм төрөөбүт дьиэ күүлэтиттэн саҕаланар диэн мээнэҕэ этиллибэт. Төрөөбүт дойдубут хас биирдиибитигэр өйүгэр-санаатыгар иҥэн сылдьар киирбэт күннээх, уолбат уулаах, кэрээбэт кэҕэлээх оҕо сааспыт дьоллоох түөлбэтэ буолар. Бүтэйдээхпит барахсан аата аата ахсаана биллибэт алаастара, үрэхтэрэ, дьикти кэрэ айылҕата, үлэһит үтүө дьоно-сэргэтэ ыраах сырыттахха күүтүүлээх ахтылҕан аартыга. Кэрэ кэскиллээх, дьоллоох, сырдык олох кэлэригэр эрэллээх, дойдуларын туһугар үлэлээн-хамсаан, айан-тутан хаалларбыт аҕа көлүөнэ дьоммут ааттарын үйэтитии, кэлэр кэнчээри ыччакка кэпсээн хаалларыы, билиҥҥи орто саастаах көлүөнэ дьон ытык иэһэ буолар. Үйэтитии чэрчитинэн нэһилиэк историятын, олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын туһунан, биһиги нэһилиэкпитигэр үлэлээн-хамсаан ааспыт аҕа көлүөнэ дьоммут туһунан ахтыы кинигэлэрэ бэчээттэнэн тахсаллара биһиги бүтэйдээхпитигэр үтүө үгэс буолла. Бүтэйдээх атын сирдэр курдук үгүс элбэх үчүгэйдээх, киһи дойдулаахпын, дьонноохпун диир ытык сирэ. Нэһилиэкпит бастакы кинигэтэ «Нэһилиэгим нэһилиэстибэтэ» диэн ааттанан 1009 ой, 2010 сыллаахха Көмүөл кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн тахсыбыта. Бу кинигэни Россия журналистарын союһун чилиэнэ, краевед учуутал Константин Константинович Родионов өр сылларга үлэлээн Бүтэйдээх нэһилиэгин историятын бастакы чааһын суруйбута. Нэһилиэкпит историята сүрдээх киэҥ буолан уонна дириҥ ис хоһоонноох буолан, бастакы кинигэҕэ түҥ былыргыттан саҕалаан гражданскай сэриини хабар кэм киирбитэ. Бастакы кинигэбит уратыта диэн манна оҕолор дакылааттара киирбиттэрэ буолар. Нэһилиэкпит иккис кинигэтэ 2014 сыллаахха тахсыбыта. Эмиэ иккис кинигэ Көмүөл кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн тахсыбыта. Иккис кинигэҕэ сэбиэскэй кэм сырдатыллыбыта. Түһүмэхтэргэ колхозтар тэриллиилэрэ, сэрии сылларын ыарахан кэмнэрэ, эйэлээх олоххо эргиллии уонна сайдыылаах социализмы тутуу суруллубуттара. Ити сылларга үлэлээн-хамсаан ааспыт нэһилиэкпит үтүө-мааны үлэһит дьоно-сэргэтэ сырдатыллыбыта. Бүгүн биһиги нэһилиэкпит үһүс кинигэтэ сүрэхтэнэр үөрүүлээх чаһары кэлэн мустан олоробут. Кинигэ тахсыыта үөрүүлээх түгэн. Суруллубут суоруллубат дииллэрин курдук үйэлэргэ сүппэт дьоһун бэлэх уонна история кырдьыга буолар. Билигин тылы биэриэхпин баҕарабын педагогическай үлэ ветераныгар, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитигэр, Российскай Федерация суруналыыстарын союһун чилиэнигэр, Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна бэчээтин туйгунугар Константин Константинович Родионовка бу үһүс бу кинигэлэр уратыларын, ис хоһооннорун туһунан кылгастык кэпсииригэр. Үтүө Биир үс кинигэлэннибит. Бастакы кинигэбит бу нэһилиэгим кинигэ хаамбастан тахсыбыта улууска биир бастакынан. Онно буоллаҕына ити эпиппит курдук таас үйэттэн саҕалаан гражданскай эйгэнэн түмүктэммитэ. Бу кинигэ уратыта диэн теологтар үчүгэйдик бэлиэтээтилэр, үөрэнээччилэр үөрэнэ киирбитэ манна. Дакылааттан быһыытынан онча уратыта итиннэ. Бу иккис кинигэ буоллаҕына сиэрдээх сэбиэскэй кэм, сэбиэскэй кэм ол иһин бу үрдээх халыҥ. Бу кинигэ буоллаҕына социализм кэмин буруйбуппут ахтыбыт. Бу биһиги кинигэбит уонна уратылара диэн биһиги манна биографическай даҕаны олох киллэрбэппит персоналияны чистая история. Онтон бэйэбит бэтэрээннэрбитин датыыга, эһиги бэтэрээннэрин датыыга туспа кинигэлэрдээхпит, туспа аатырдаахпыт. Онтон дьэ бу эһэлэниэбит икки-үс сыл туолуутугар Уоттаан көрбүппүт 25 сыл сыллаа историяны олорбут эбиппит бу кинигэ кинигэттэн. Онча бу научнай философия историятын суруйуохтаахпыт, кинигэлэниэхтээхпит диэн кинигэ ылсыстыбыт 1990 сылтан. Бу күн бүгүҥҥэ дылы кини. Ол кинигэбитигэр буоллаҕына, уратыта диэн коллективнай үлэ буолла. Аан бастаан бу нэһилиэк историята коллективнайдык үлэлээтибит, ула мин эрэ буолбатах. Үлэлии-хамсыы диэн дьоннор үлэлээтилэр. Орун уонна сыл, сыл суруйдум, сыл устата. Онон чэ авторскай үлэ буолан тахсыыта нэһилиэ үчүгэй. Онтон итэҕэһэ эмиэ баар, холобура кэтэйиитэ күүтэ үрдээх элбэх этэ. Холобура сылы быһа үлэлээн баран биир илииһи аҕалан эмиэ бааллар этэ. Онон чэ бу үлэ уратыта диэн Онтон бу үс кинигэбит үһүөн көмүөлгэ бэчээттэннилэр. Бу биһи нэһилиэкпит толору сөрөлөһөн издательство. Редактор онно туран көрдөрө Борис Иванович Павлов диэн бу республика журналист, оскуолабын нэһилиэкпит музейын миссионаптара. Бу кини бэчээттэр. Киниэхэ бэчээттэр ордуга диэн Аҕаҕын иэс иэс дьарыгар сэммит төлүүбүт. Онон сэммит көмүөллэр миэхэ үрдээх улахан тиэрдээх нэһиги үксэ көмүөлгэ бэчээттэнэр. Наада көмүөл диэн биһиги доҕотторбут буолаллар. Бу кинигэ буоллаҕына обложкатыгар бытаарбыт дьиэтин күһүр сылабырынан бу киинэн таһа ааты уларыйда, бүгүҥҥү кэллээхтэн уларыйда. Уонна буоллаҕына хаартыскатыгар таһаарбыт иттээҕэр бу аныгы оҕустар даже манна хороппут суохтар. Бу Петров Петр Николаевич үйэ баспыта билэлээхэ. Онно чисто хаартыска буолар. Уонна бу кинигэбит түөс сүүсчэкэ страницалаах таҕыста. Үчүгэй диэн тирааһа элбэх, ким баҕалаах бата тиксэр кыахтаах. Атыылаһан даҕаны, бэлэхтэтэн даҕаны 500 тиражтар. Ити мээнэҕэ бэлэмнэри маччаларга кинигэ ыһыаҕа буолла итини соччо тахсыбат. Бу тираһа наһаа элбэх. Онно бэйэм ахтынабыт, олохтоох дьаһалтабыт харчы көрдө, улууспут администрация харчы көрдө уонна бу атыыттан харчытын уһуннаахтык төлүөхтээхпит. Манна биһиги холобура бары тэрилтэлэрбит мата халаатаатыбыт. Холобура аҕыйах сылынан даҕаны билигин бу кэпсээҥҥэ сылдьар бытовой комбинат баара, пожарнай депо баара, тиэрдээх совхоз баара. Олор барыта киирдилэр. Курулланнар. Онон дьэ уонна билиҥҥи тэрилтэлэрбит, билиҥҥи общественнай тэрилтэлэр барыта киирдилэр. Онон бу кинигэ үчүгэй да холуна диэн бары билэр кэммит уонна бары олох кэтэспит кэммит буолар. Онтон дьэ кэскилин түҥэтэр буоллахха, арааһа бу дьэ ола эдэр эдэр ыччаттарбыт бу төрдүс туомун, төрдүс кинигэни аны бэбиэс сылынан хаамай уһаабыта бэбиэс сылынан уруйуохтара диэн этиллээхпит. Билигин бары билэҕит, бачча халыҥнаах хитин таһаартаан эрэллэр. Биир кинигэ манна халыҥ. Ити халаалар эрэллэр. Ол гынан биһиги онно хоруйтарбаккабыт, этиэхтээхпит. Бу биһиги кинигэлэрбит эрдэ тахсыбыттара. Суолталар оннохтор уонна бу үһүс кинигэбитин эмиэ бэчээтэттибит. Биһиги ыалларбыт табаҕалар, тараҕайдар бастакы кинигэлэрэ тахсаары турар. Итигэрдээх улахан нэһилиэк бу быйыл күүскэ үлэлэһэннэр өтө кинигэлэр тахсан иһэр. Онон нэһилиэк нэһилиэк араастаах. Онон дьэ бу кинигэбит буоллаҕына бурулуу этиэхпин наада, олох аҕыйах киһи ааҕа сылдьар. Онон дьэ бүгүҥҥү презентация наһаа үчүгэйдик бардын, кэпсэтиэхэй диэн барытын ыҥырабын. Сенатыгар Борис Иванович Павловка. Бэйдээх нэһилиэгин олохтоохторо уонна онно онно төрөөбүт үөскээбит дьоннор эһигини бастатан туран бу нэһилиэккит өрөгөйдөөх күнүнэн уонна кинигэҕит ону кэрэһилиир кинигэҕит үһүс кинигэтэ тахсыбытынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Биһи бүтэйдээҕитэ биһи дьарыкта бүтэйдээх түллээбиппит билбэччэ сыл курдук буолан эрдэҕэ Ол биһи бастаан Гаврилов аатынан республиканскай ааҕыыларга көмөлөһөн онно саҕалаабыппыт. Онно оҕолорго, кыттыбыт дьоҥҥо меценат быһыытынан ол бэлэх тоҕоох биэрэргэ уонна ол премияны олохтуурга иһэн онто саҕалаабыппыт. Онтон бу республика биир биир улахан кыраайы үөрэтээччитэ историк үөрэхтээх бэйэтэ. Уонна кинигэни оҥорорго, кинигэни маннык хомуйарга, хомуйарга улахан уопуттаах бу Родионов Көстөкүүн Көстөкүүнэбис курдук киһи бу Бүтэйдээххэ бэйэтигэр олорон үлэлээн, үлэлээн, бачча сыл үлэлээн бу историятын бүтүннүү хаһан таһаарбыта бу нэһилиэк дьоло буолар дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, нэһилиэк аайы маннык киһи суох, маннык грамотнай, билиилээх, историк үөрэхтээх. Инньэ гынан кини бу бу үс үс кинигэлээх нэһилиэк аҕыйах. Билигин нэһилиэктэр республика үрдүнэн биирдии кинигэни таһаардылар, хаама элбээбит иккилии кинигэни таһаардылар. Онон биир улахан үлэлээбит бу Чурапчы Хайахсыт нэһилиэгэ үс тому таһаарда. Ону кытта бу бүтэйдээх мин билэрбинэн үс бөдөҥ-садаҥ туох баар былыргыттан аҕалаан орто кэмнэри бүгүҥҥү күҥҥэ диэри барытын кэрэһэлээн оҥорбут кинигэлээх нэһилиэк Саха сиригэр аҕыйах диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Онон сибээстээн бу бэйэтэ историк, музей үлэһитэ, ону бу кинигэ таһаарыытыгар уонна бэчээккэ бэчээккэ улахан оруолун иһин икки сыл анараа өттүгэр радио Родионов Көстөкүүн Көстөкүүнэбис бэчээт туйгуна диэн аатынан наҕараадаланан турар. Ону таһынан бу Көстөкүүн Көстөкүүнүн ситинэн эрэ үлэтэ муҥурдаммат. Кини бу нэһилиэк биирдиилээн дьонноругар, нэһилиэк бу бүтэйдээхтэн төрүттээх дьоҥҥо көмөлөһөн, кинилэр кинигэлэрин хомуйан, наардаан, суолларын булларан таһааттаата. Уонна бэйэтэ суруйааччы быһыытынан эмиэ кинигэлээх, онон тираһа кыра этэ. Ону мин бу кинигэни эн кэҥэтэҥҥин улаатыннараҥҥын өссө таһаараҥҥын суруйааччылар кэккэлэригэр анны истэммин этэн турабын. Онон оннук кини былааннаах да буолуохтаах, ону үлэһит да буолуохтаах дии саныыбын. Оттон бу кинигэ биһиги типографиябыт бу туохха Новосибирскай куоракка баар. Онно сыана чэпчэки, бастатан туран. Уонна качество өттүнэн үчүгэй гына оҥороллор. Инньэ гынан бу бүтэй бүтэйдээх нэһилиэгин кинигэлэрэ бары үчүгэй хаачыстыбалаах. Хаартыскалара хас биирдии киһи сирэйэ дьүһүнэ барыта көстөр, барыта арылхайдык көстөр. Сиркуй хаартыскалара эмиэ үчүгэй буолан бэчээттэнэн таҕыстылар. Ол оннуттан биһиги кими кытта олохтоох дьаһалтаны кытта күүскэ үлэлээтибит. Олохтоох дьаһалта урут-уруккаттан бу кинигэни таһаарыыга, бу историяны уһуйууга улахан суолтаны биэрбитэ диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ити улахан культуралаах нэһилиэктэргэ итинник баар. Тоҕо кинигэни кинигэ суолтатын бары өйдөөбөттөр. Ону өйдүүр өйдүүр нэһилиэк былыргыттан улахан дьоннордоох Попов, Гаврилов улахан дьоннордоох нэһилиэк буолан кинигэ, сурук уонна үөрэх буолтатын өйдөөн бу туохха Мэҥэ Хаҥалас улууһугар аан бастакынан нэһилиэк кинигэтин таһаарбыта. Онон киэн туттуохпутун сөп дьаһалыыбын. Өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Бу Саха сирин биир кырдьаҕас уонна бу Саха сирин историятыгар улахан кылааттарын киллэрбит дьоннордоох, биллэр-көстөр дьоннордоох, биллэр-көстөр улахан учуонайдардаах уонна учууталлардаах, журналистардаах. Уонна бу норуот хаһаайыстыбатыгар киэҥник биллэр үлэһит дьоннордоох нэһилиэк үс кинигэлээҕэ бу саамай сөп дьаһаныбын уонна онон эһигини киэн туттун диэн өссө төгүл ыҥырабын. Салайааччытыгар, гражданскай сулууспа уонна ыччат политикатын туйгунугар, оскуолабыт выпускнигар Иван Романович Поповка. Үтүө күннээн күндү биир дойдулаахтарым, Аян Ефимович Костогин Костогинович, Елена Тимофеевна, манна мустубут бары биир дойдулаахтарбыт, бастатан туран, бу бүгүҥҥү биһиги Бэйэбит республикабытыттан хаан столицатыгар куоракка Дьоллоох Дьокуускайга биһиги бу тапталлаах бүтэйдээхпит күнэ буола турарыттан онтон төрүттээх ол сиринэн сүүрпүт, ол салгынынан тыыммыт дьон-сэргэ, ыччат үрдээн үөрэн долгуйан тураммыт бука барыгытын эҕэрдэлиибит. Онно бастатан туран бу маннык тэрээһиннэр Мусанан дойду нэһилиэк, ханнык баҕарар нэһилиэк, улуус суолтатын, кини историятын дьоҥҥо эһэргэҕэ сырдатар сыаллаах-соруктаах тэрээһиннэр буолаллара үрдээх хайҕаллаах. Онтон мин бу Саха Республикатын Ил Дарханын уонна правительствотын администрациятын аатыттан тус бэйэм үлэ киһитин департаменым аатыттан ити синник сүтүгүлэҕэрдэлиибин. Онтон маннык тэрээһиннэр буоллахтарын ахсын биһиги үрдээн ким туттабыт, ханна да ыһыктарбыт, биһиги тиийдээхтэр оттон хантан хааннаах ханын кимтэн кииннээх диэтэхтэринэ тупсаран туран күннээх билиэтээхтэн диэччи. Күннээх диэтэхпинэ, хороҕор өйдөөччүлэрэ ханан баар этэй диэн куккуйдууллар онто кинилэр бүтэйдээҕинэн билэллэр дьон иһэргэ. Онон тэһин биир биһиги ханнык баҕарар киһи бэйэтин төрөөбүт дойдутун дьонун иһэргэтин суолталыы сатыыр, уонна үрдүктүк тутар буолар. Оннук гымматахпытына этэргэ ыллы туох олох суолтата барыта бүтэн диэххэ өрүстүбүт эттэххэ онон бу наһаа улахан үлэ үрдээх улахан политика диэххэ бу бэйэбит таһыммытыгар маннык этэргэ бэйэтин историятын билбэт норуот норуот быһыытынан күтэр диэн эмиэ бэргэн этиилэр бааллар. Ол курдук холобура ыһыҥалаатахпытына биһиги билиилээхпит историятын билбэккэ сылдьан дьоҥҥо эһэргэҕэ саппакка киэн туттубакка сылдьар буоллахпытына туох да этэргэ дылы силиһи-мутугу суох хантан эрэ түһэн кэлбит дьон курдук буолбат курдук гына кэпсиирбитигэр сылдьарбытыгар бу көстүкүн көстүкүнүстээх туосна биһи олохтоох дьаһалтабыт даҕаны активпыт даҕаны краеведтарбыт бу сурукка-бичиккэ сыһыаннаах дьоммут-сэргэбит бары үрдээх улахан кылааты киллэрэ сылдьаргытыгар барҕа махталбын тириэрдэбин. Уонна оттон Кинигэ ити үчүгэй баҕайы кэпсээтилэр. Мин ити икки томугар тиксэн турабын. Бүгүҥҥүтүн даҕаны буларым буолуо диэн хатыры бүкэриллээхпит. Арата бүгүҥҥү бүтэйдээххэ дьэ хатыры интириэһиргиибин ити көстүүгүн көтөн сиппитин бастакы кинигэбит олох история олох төрдүттэн хааллыаҕыттан ылата бухулара сэлиэнньэ быһыытынан төрүттэниэхпититтэн ылата гражданскай сэрииттэн аҕа дойду сэриитэ сэбиэскэй кэм билиҥҥи бириэмэ ити эттэххэ дөбөҥ курдук ол гынан баран дьону барытын хоруйуо бисийиэм уонна киһи дьон аатын уонна саамай главное историяны тоҕуруппакка хайдах баарынан чахчытынан суруйан бисийэн урукка түһэрэн үйэтиттэххинэ анары улахан эппиэтинэс дии саныыбын бу суруйар уонна редакциялыыр дьоҥҥо эһэргэҕэ онтон чуолаан биһиги учууталбытыгар көстүгүн көстүгүнүскэ онуттан бу үлэни үрдэ үрдүк толорон оҥорон дьаһайан биһиги история өссө дириҥээн уонна хааман главное туох даҕаны токуруппакка билигин дойду үрдүнэн онто аҕа дойду сэриитин эмискэ үһүс буолбакка Америка кыайбытын курдук Европа кыайбытын курдук кэпсээн ити Украина курдук дойдуга вообще историяны учебник уларытан туохха тиийдибит иһит барыта мантан кыраттан хаалаллар иһи билигин уже бүтэйдээхпитигэр туох даҕаны этэргэ дылы балык мөккүөр таххар кыаҕа суох барыта сурукка түспүт сүгүнэ суоруллубат онон дьэ бу үрдэ улахан уонна ити бэйэтин эппитин курдук ахтыы кинигэтин курдук буолбакка биирдиилээн дьонунан буолбакка устунан бу историческай фактыларга фактарга уонна биллэн туран онто бу архивнай документарга барытыгар олоҕурар буолла. Онтон дьиҥинэн биһиги республикабытыгар мин ото баһыма үлэбинэн үлэлээбитим кэһин онно икки иһилтан отто онно атын улуустарга улуус баҕатын кэлиитин барытын кэлтим бу үлэбинэн хамнаспын аһайдыммын. Мин гынан дьону кытта эһэргэни кытта кэпсэттэххэ, билистэххэ, бүтэйдээх туһунан истибэтэх киһи диэн олох аҕыйах. Эттэ. Онон буллаанатта бу билиим биэм хаасты орто хаастаах дьоҥҥо билистэххэ, кэпсэттэххэ бу биһи физмат школабыт аата буолла суол сураҕа. Онно үөрэммит, хайа дойдуттан кэлэн үөрэммит дьоннор бааллар, эбэтэр кинилэр үөрэммит дьон аймахтара бааллар. Онтон маннык ылталаан, сыаналаан бардахха, ону элбэх сыһыаннаах уонна туора ханан эрэ истибит киһи биир хайаан да баар буолар. Ханнык баҕарар улууска. Онтон киһи үрдээн олох кынаттанар, үөрэр, киэн туттар, күөстүүн өссө мүтэ тоҕон оннуттан мен онтон төрүттээхпин диэн баран гына буолар. Үлэлиигин, хамсыгын, айаҕын тутаҕын. Онон арааһата манна кэлбит дьоҥҥо барыбытыгар даҕаны ис турукпутугар ол баар буолуохтаах. Онтон бука бары онон ирдэтэн үлэлээн хамсаан. Онто история туһунан биһи биллилэр дьоммут государственнай деятеллэрбититтэн да хаалатахпына Кузьма Васильевич Гавриловын холобура бу республикабытын төрүттээччи Максим Кириллович Аммосов соратнига буоларын билиҥҥи көлүөнэни ити өйдүүлүк бороҕон бу Гавриловскай ааҕыылар төрүттэниэхтэриттэн ылата ити холтатыны улаатта. Онон холобура тэтэргэ ылыы биир киһи барытын оҥорбото чуолкай буолар. Ин биир оччотооҕу ыччат мустан бары биир ханалаах өйдөөх үөлээннээхтэр, биир идеялаахтар мустаннар үлэлээн хамсаан республикабытын төрүттээн былырын утуйбут 100 сааһын бэлиэтээн кэллэхпит дии. Онон бу үрдээх үөрүүлээх уонна долгутуулаах уонна хайҕаллаах ол диэн мин бу бэйэм үөрэппит учууталларбын долгуйан эҕэрдэлиибин. Бу манна биир олох биир биридээхпит бу 130 сыллаах юбилейбитин өттө бэлиэтээтибит оскуолабыт диэнэ манна мен бу тухары төһөлөөх элбэх киһи бүтэрбитэ буолуой, төһөлөөх киһи үлэлээбитэ буолуой. Онда бу 130 сыл тухары бу мин оскуолам диэн хас биирдии бүтэрбит выпускник мин оскуолам диэдир. Бүтэрдээх оскуола. Мин таҥарам диэдир. Мин дойдум диир. Ол иһин буолла бу маннык диэгиитии маннык дьоҥҥо эргэҕэ өйгө ханаҕа чакка диэгиитии диэн үрдэ улахан суолталаах. Онон барбытыгар олор барҕа махталбын тириэрдэбин. Онон бу Көстөкүүн Көстөкүүнүс тэрийэ иһэр киһи буолан таханнара үрдэ. Киниттэн бу үлэлээбит үлэтэ хамнаһа билэн туран бу кинигэ таһаарытыгар кыттыспыт, көмөлөспүт дьон эргэ элбэх буолуохтаах. Манна иһин биир биир киһи тэлэргэ үлэлиир элбэх наһаа ордугу тоһуох. Онтон бу типографияттан хаалан бу көмө редакция буоллун, атын даҕаны көмөлөспүт үлэлэспит дьоммутугар эргэтигэр бүтүннээхпит нэһилиэгин активыгар бүгүҥҥү үлэлии иһдьэр общественноһыгар бука барыгытыгар оттон сыһыаннаах буолуохтаахатынан бу кыайыына бу историяҕа эмиэ биир урукка бичиккэ эмиэ биир кэрчик бүтүннээх туһунан импитинэн өсөлүөлэҕэ туһунан көсүгүн көсүн туттар эбитэ бу туттарыга кэллэҕинэ манна буолар департамент аатыттан осонун болохтоох иһинэ халайыныы департаментын аатыттан итиэннэ көстөкүүн Көстөкүүнүстэн баара чуолкай буолуо. Даасыка били Гавриловскай ааҕыыларга оскуолаҕа диэн аадырыстаан эмиэ Көстөкүүн Көстөкүүнүс туттары этэ. Билигин махтал тыллары этэн туран, тылы биэриэхпин баҕарабын Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьаһалтатын аатыттан баһылык солбуйааччытыгар Альбина Андреевна Григорьеваҕа. Үтүө дьоро күнүнэн Вассаллах Аян Юргунович, Константин Константинович бу тэрээһиҥҥэ кыттыбыт бүтэйдээхпит төрүттээх, бүтэйдээхпит дьоно эргэтэ, бастатан туран эһигини барыгытын Мэҥэ Хаҥалас улууһун баһылыгын Дмитрий Иванович аатыттан, улуус мунньаҕын депутаттарын ааттарыттан тус бэйэм ааппыттан бу быйыл биир сыл устата ыытыллыбыт Мэҥэ Боҕуруоскай таҥара дьиэтин 200 сыла уонна Бүтэйдээх сэлиэнньэтин 200 сыла ыытыллыбыт тэрээһиннэр түмүктүүр күннэринэн уонна Бүтэйдээххэ биир үһүс том, том диэххэ үһүс кинигэ күрэхтэниитинэн эҕэрдэлиирбин көҥүллээтим. Тэрээһиннэр түгэнинэн туһанан этиэхпин баҕарабын, наһаа үрдүк таһымнаахтык, өрө көтөҕүлүүлээхтик ыытылыннылар. Ол барыта бу тэрээһинтэн буолар, дьоннор бэйэлэрэ дууһаларын, үрэхтэрин, анааларын ууран, бары активнайдык кыттан, бу тэрээһиннэр бүгүн түмүктүүр күннэрэ эмиэ олус үрдүк таһымнаахтык барыа диэн бүк эрэнэбин. Быйылгы тэрээһиннэргэ улуус өттүттэн кытта сатаатыбыт, кыахпыт тиийэринэн этитилибитин курдук эмиэ кыратык үбүлээһиҥҥэ көмөлөстүбүт. Кинигэ биһиэхэ 31 нэһилиэк баар буоллаҕына, маннык үс кинигэни күн бүгүҥҥээҥи диэри историятын суруйбут нэһилиэк кырдьык суох. Оттон үчүгэй баҕайы кинигэлэр баллар хара нэһилиэгэ таһаарбыта, Майа нэһилиэгэ таһаарбыта, онто халгылары таккыахтара буолуо. Ол гынан баран этэргэ диэри бу ылсан туран үлэлээн маннык олох аалыныытыттан, бүтэйдээх бу тэриллиититтэн, историятын барытын торумнаан, суруйан, үөрэтэн, хаамай ыараханы үөрэтэн, биир даҕаны этэргэ диэри кырдьык фагы уларыппакка, историческай дааннайдары уларыппакка хайдах баарынан, маны барытын иһиттэн билэн, хорутан, толкуйдаан, бу бүгүҥҥэ диэри историяны суруйбут нэһилиэк диэн бу кырдьык даҕаны олох этэргэ диэри Саха Республикатын историятыгар даҕаны ити аҕыйах буолуохтаах диэн Бүгүн бу Дмитрий Иванович, билигин бу Федор Иванович Марков тэрээһинин барыахтаах уонна түбүтэйдээх нэһилиэнньэтин кэнсиэригэр кэлэн эмиэ кыттыыны ылыам диэн олох кэтэһэ сылдьар. Биһиги буоллаҕына маннык диэн диэхпин баҕарабын. Хаһан баҕарар сэлиэнньэҕэ биир киһи элбэҕи баһаарар. Биир киһи үлэҕэ даҕаны элбэҕи баһаарар, биир киһи сэлиэнньэҕэ да элбэҕи баһаарар. Бүгүн бу Константин Константинович туһунан наһаа элбэх үчүгэй тыллар этилиннилэр, этиллиэхтэрэ даҕаны дии саныыбын. Кырдьык маны историяны билэр, төрдүттэн билэр, онно олорон, дьону кытта алтыһан, дьону барытын билэн, бу историяны ырытан, суруйан, үс кинигэни таһаарар үлэ диэн адьахайдаах улахан үлэ дии саныыбын, масштабный үлэ дии саныыбын. Ону бу маннык дьаныардаах Константин Константинович курдук киһи баар буолан, олоҕун үөрэтэн, дьаныһан туран таһаарар буолаani кинигэни. Кинигэни мээнэ таһаарбаккын. Биһи нэһилиэктэрбит биллэн туран таһаарыахтарын наһаа баҕараллар. Билигин биһиэхэ былырыын даҕаны кинигэ таһаарыахпыт этэ диэн элбэх заявка киирбитэ улууска, хас да нэһилиэктэн. Тоти мин бэйэм Тараҕай нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Мин Тараҕай нэһилиэгэ кинигэтин таһаара илик. Быйыл оттон мен ыксата хатааммын олох Юрий Афанасьевичка олох чын кинигэбитин кытаатыахайын эрэ улахан историктаах Григорий Спиридонович Шашлыгин кини ааҕыл иһиджэр кимэһиджэр дьэ таһаарыахайын диэбит эмиэ үп көрөн эмиэ тоти хамсата хатыыһыджабыт. Онон тубу үтэйдээхтэр кычык биһиги улууспутугар холобур буолар буоллубут. Кинигэ таһаарыытыгар бэйэҕит историяҕытын докумуоннаан бу кинигэҕэ тиһэн хуруллубут суоруллубат диэҥҥэ кырдьык даҕаны бу эһиги улахан үлэни ыыттыгыт диэхпин баҕарабын. Уоннуттан манна мин санаабар хас биирдии олохтоох уонна кэмигэр дьаһалтаны халайбыт дьоннор элбэхтик көмөлөспүттэрэ буолуо диэн мин хайдах эрэ бүк эрэнэбин. Наһаа үчүгэй баһылыктар үлэлээн ааһаннар, кинилэр бу историяларын барытын хаалларарга эмиэ тэбис-тэҥэ дьону түмэн, дьону түмүөххэ наада, дьону тардыахха, интэриэһиргэтиэххэ наада, дьону уонна бу история хайаан да наада диэн ылыннарыахха наада. Онон бу баһылыктар үлэлээннэр уонна бу эдэр хаҥа баһылыкка Таян Ньургунович эмиэ үчүгэй баайдар баҕалаата. Улуус администрациятын кытта олох биир тиһимнээхтик, биир системнээхтик, биир тылынан үлэлии сылдьар уонна бэйэтэ үлэтигэр кыһаллар ордук 200 сыллаах юбилейыттан бүгүн долгуйа олорор. Вот Аян Ньургунович бүгүҥҥү күнэ үчүгэй баатык ааһарыгар баҕарабын. Инньэ диэн туран бүтүннээхтэри биир дойдулаахтарбытын бу манна үчүгэй баайы Өксөкүлээх уораҕайыгар олорон эһигини эҕэрдэлиибин. Үһүс кинигэҕит сүрэхтэммитинэн, бу күн сирин көрбүтүнэн уонна хаамай үчүгэй кылаата диэн бу инники көлүөнэ буолла оҕолорбутугар билигин бүтэйдээх олор историяны ол үчүгэйдик билиэхтэрэ. Бэлин хилистерин, мутуктарын, тылларын өстөрүн барытын дьэ дьиэхтэрэ. Тыл буоллаҕа дии, уонна история хаамай культурабыт. Биһиги этэллэр аан дойду икки таха араас омук олорор. Россия биир тоҕуонтан таха араас омук олорор. Биһиги Мэҥэ Хаҥаласпытыгар отуттан тахха омук олорор. Многонациональнай диэн улуус буолан турабыт. Ол былаһын тухары биһиги тылбытын, историябытын, төрүт культурабытын тута сылдьар буоллахпытына биирдэ биһиги норуот быһыытынан, саха быһыытынан билэбит. Оттон нэһилиэнньэ бэйэтин историятын тута сылдьар буоллаҕына, оҕолоро туруктаах буолаллар уонна тэргэ диэри кырдьык даҕаны акылааттаах бэйэлэрин үчүгэйдик чувствуйданар буолар буолуохтар. Бэйэлэрин историятын билэллэр. Барытын иҥэн-тоҥон үөрэтэн билиэхтэр уонна өссө көлүөнэттэн көлүөнэҕэ куруллубут суруллубат бара туруоҕа. Онон өссө күнэҕэрдэлиибин, махтанабын Константин Константиновичка, бары манна кыттыбыт дьоннорго уонна баһылык Дмитрий Иванович уонна оройуон Советын депутаттарын председателя Иннокентий Иннокентьевич Андросов аатыттан тус бэйэм кыттыһан тураммын эҕэрдэ махтал суруктары туттарарга көҥүллээн. Эҕэрдэ туруу туттарабын Константин Константиновичка. Бу бүгүҥҥү кинигэ үөрэхтэниитинэн улахан үлэ түмүктээх буолбутунан уонна бу үтэлээх историятыгар бэйэм улахан кылааккын улуус историятыгар республика историятыгар кылааккын киллэрэн дьарыгынан диэн уонна бу быйыл биһиги Табыс саҥа кинигэ тахсыбыта, оройуон таһааттарбыта Өксөкүлээх Өлөксөй эргимтэтэ диэн. Бу кинигэни бэлэхтиибин. Бу кинигэ Өксөкүлээх Өксөкүлээх туһунан кинигэ элбэх буолар диэн. Ол гынан баран бу кинигэ бэйэтэ туспа историческай буолталаах, ол эбэтэр Өксөкүлээх Өлөксөй Мэҥэ Хаҥалас дьонун кытта билсиһиитэ, алтыһыыта, нэһилиэктэринэн кини хайдах кимниин хайдах сыһыаннаспыта уонна бииргэ үлэлэһэн, алтыһан кэлбит дьоннорун туһунан Өксөкүлээх кэпсэтэ кинигэни бэлэхтиирбит көҥүллэн. Итинник эҕэрдэ туругу, махтал тылларын уонна миигинигэ бэлэх уунуохпун баҕарабын Анатолий Николаевичка. Анатолий Николаевич, Итинник махтал эҕэрдэ тылларын туттарыахпын баҕарабын уол баһылаахта Алексей Николаевичка. Бүгүн уохтан Константин Константин айан Николаевич Уонна эмиэ бу кинигэҕэ бэйэтин кылаатын киллэрсибит, сүүрбүт-көппүт үлэлээбит киһиэхэ Тимофей Ивановичка. Итинник махталы тылбаргытыгар этэбин, үтэйдээхтик түмсүүлээх буолаҥҥыт, дьонноох эргэлээх буолаҥҥыт үс кинигэлэннигит. Өссө да Константин Константинович төбөтүгэр араха туох өссө проект баар буолуо диэн бүгүҥҥү күҥҥэ диэри историятын билэн кэбистэ. Онон оттон улуус өттүттэн биһиги наһаа үөрэбит, астынабыт, махтанабыт, сүгүрүйэбит Константин Константинович эйиэхэ хамаандаҕар, тэйдээх олохтоохторугар барыгытыгар олох чөл доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, ыраас эйэлээх халлааны баҕарабын. Билигин тыйаатыр үөрүйэх сылбыт. Ол курдук оскуолабыт 130 сааһын бэлиэтээбиппит, сэлиэнньэбит уонна Мэҥэ Богородскай таҥаратын дьиэтэ 200 сылын бэлиэтээбиппит. Сэлиэнньэбит уонна Мэҥэ Богородскай таҥаратын дьиэтин 200 сылларыгар саҥа кинигэбит историябыт саҥа кинигэтэ тахсарын ситиспит, үбүлээһинигэр көмөлөспүт биһиги эдэр баһылыкпытыгар Айаан Ньургунович Чичахов кытылы биэрэбин. Үтүө күнүнэн ыҥырылар ыалдьыттар, күндү Миридаан дьоно эһэккэтэ. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн кинигэбит сүрэхтэнэр күнүнэн уонна бу 200 сыллаах юбилейдаах тэрээһиннэрбит түмүктүүр күнүнэн ититик истинник олохтоох дьаһалта нэһилиэк депутаттарын общественнай наадаттан ититик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээх. Бу биһи кинигэбит таххаһыгар күүс-көмө буолбут дьоммутугар махтал тылларбытын этиэхпитин баҕарбыт курдук улуустуу салалтатыгар чуолаан Дмитрий Иванович Тихоновка, Василий Васильевич Михайловка, Альбина Андреевна Григорьеваҕа уонна бу көмүөл редакция Борис Николаевич Павловка. Онно хас биирдии ахтыы суруйбут, хайаабыт, сүүрбүт-көппүт дьоммуту махталбын биллэрэбин. Уонна бу махтанан туруммун бу эҕэрдэ суруктарбын туттахтыахпын баҕарабын. Борис Иванович Павловка. Ирина Михайловнаҕа. Ирина Михайловна. Александрович, кэлэн Уонна бу хайын ыһыахпытыгар Антон Николаевич суох этэ иһин олох манна хайаатан да туттарбыт диэҕэттэн сыппын уонна бу өйдөбүнньүкпүтүн. Өссө төгүл бар дьоммун бу үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибин. Кэрэ көстүүлээх, дьол уйата бүтэйдээх, дьону угуйар дьиктилээх. Маннык үтүө дойдуга үтүө дьоннор үөскүүллэр, урааҥхай саха олоҕор кэрэ бэлиэни хааллараллар. Дьахталлар ансаамбылларын толорбутугар Дорообо бүгүҥҥү бүтэйдээх Константин Сосин тыллара, Владимир Кузьмин мелодията. нэһилиэгэр өр сылларга баһылыктаабыт Саха Республикатын үтүөлээх энергетигэр, государственнай служба бастакы кылаастаах советнигар Анатолий Николаевич Сидоровка. Бары дьонум дороолору 2003 сыллаахха уурайыммын бу Дьокуускайы булуохпуттан наадаттан дойдуга хаана тахааччыбын. Ойотоххуна бу дойдуга киһи бэлэмэ оһох билэ сиргэ дылы удуйалаах буолар мин манна киэрбэр уйата да оһох буолан оҕолор билбитим. Эйиэхэ барыгытыгар бу бүгүҥҥү күнүнэн үрдээх үчүгэй бу үөрүү буолбутунан бар дьоммутун көрбүппүнэн бэйэм үрдэҕин астынан үөрэн туран дьиэ кэргэним аатыттан ити истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Уоннаттан бу кинигэ тахпытыгар киһи арааны иһин эбитэ. Биһи тоҕо диэтэххинэ иннеттэн мин аҕаланыытыгар аҕыйах тылы ол биричиинэтин суруйбутум. Онтон ыарахан бириэмэҕэ бу ааспыт бириэмэлэр этэ. 2012 сыллаах Ол диэтэххинэ ирдээх былааспыт эстэн, эбиэппит эстэн, били туаттаахтан Союзпут бүтүн ыһыллан, алталыы дьон хамнаһа ох үлэлиир. Онон такиһа сир оһуруйу муҕаратынан баран маннык түгэҥҥэ хатта эрэ кинигэ киирэрэ эмиэ кимтэн да көҥүлэ суох ыарахан курдук этэ, ол иһин кылгатан наар үчүгэйин талан суруйуу буолбута. Онон дьон сэргэ ити ыарахан сыллары умнуман наада, тоҕо диэтэххитинэ биһи төрүттэрбит суох 30 сыллаахтан иҥин саҕалаан ол биирдии ыал иккилии үстүү холбоон тэрийбит ити ыһыллыар дылы совхоз буолан ыһыллыар да холкуоска төһөлөөх киһи үлэлээх хамсаан бу сүөһүнү аһы дьиэни уоту тутан кэлбитин үрдээх мин ол бириэмэҕэ кыра да буолларбын син билээбит буоламмын өйдүүбүн. Ол иһин ыһылларын сүрдээх ыараханнык холобура туспайан үрдээх ыараханнык Ол даҕаны Оҥорор диэн үрдээх ыарахан буолар. Оттон ыһар диэн бэйэҕэ кэлэр. 2-3 сыл иһигэр барытын билэн оҥордум 5 сыл. Тохтор. Билигин онно көрдөрөргө үрдээх элбэх үлэ наада буолла. Оннуттан бар дьоннорум ону эһи хайдах диэн билбитим мин бэйэм көйөн тоҕулан өйдөөбөккө айдьабын. Ол гынан баран бу оруйуон бэрэстэбиитэллэр баарын быһыытынан баҕар мин редакцияҕа оруйуон хаһыата буолла билигин Эркээйи хаһыакка икки төгүллээн ыстатыйа суруйаммын ыытар ол ыытарбар бу тыа хаһаайыстыбатын ыар көмө буолар гына туох эрэ аҥаны үчүгэйи киллэриэххэ наада диэн. Ол иһин бу муора улаас ити арҕаа баһынан уруккута Ленин совхоз үрдээх үчүгэй хайалыктар бааллар этэ. Билигин да тураллар уһуктара. Ити дигинэн ханан эрэ балтараа тыһыынча аһаатар гынар ынахха улахан комплексы тутуохха диэн. Ону бу оройуон салалтата өйүө этэ диэн. Тоҕо инник улахан миэрэлэри ылбатахпытына биһиги олох бу олохтоох бородууксуйа сотору матарбыт диэн. Тоҕо кэлэр ити эбэтэр Якутскайга манна арыы уотугар ханна оҥорор ити ол сүөгэйбиттэн барыта оннук онно оттон примерно оройуон иһигэр арахсыбакка эрэ ити сүүйэттэн саҕалаан бу улахан алаастары уонна ити былыргы Ленин совхоз улахан территориятын ылан туран оннооттон нэһилиэктэр туорумас буолбакка эрэ ити бырайыакка хайдах эрэ кэлэн үлэҕэ киллэрэллэрэ буоллар бөһүөлэктээх холобура балтараа үс киһи олорор бөһүөлэк тутан аныгы тоҕо диэтэххинэ тимир суола ол турар бөттүүр бардаххына шоссейнай суол гааһын ити турар онон саамай табыгастаах миэстэ. Онон ити боппуруостан оройуон дьаһалтата наадыйар буоллаҕына мин ол бэйэм баҕар тиксэрин. Икки төгүллээн ыытан көрдүм да кэлин бэчээттээбэтим. Уоннаттан бу бириэмэҕэ сүрдээх биһи ол ити эттэхпитинэ сүрдээх түргэн маҕайты бириэмэ ааһар. Онно ол үлэлии сылдьар бириэмэ сүрдээх ыарахан этэ. Бу оройуоммут да дьаһалтата сотору-сотору уларыйа-уларыйа олорбо эһэриэхпит бүтэн иһэр. Ол аайыттан биһиэхэ тахсаҕына барытыгар эккирэтэн сиппэт буолла. Ону ол үөрэнээччилэрбитин ити оҕолорбутун инники көлүөнэбитигэр баҕар туомҥа туһулууга диэн оскуола туохха диэн бу биһиги убайбыт Илья Миронович Барабанов, Анатолий Никитич Аргунов, Егор Саратович Алексей Слепцов, бу Прокопий Гаврильевич Аргунов кырдьаҕастартан көмө-ньыма буолан дьэ бары сүбэлэһэн, сопхуоскутун арааран айдаан оҥорон оттон онон нэһиилэ ити основаниеттан туруораммыт оттон 11 сылтан бүтэрдибит. Ой даҕаны саамай ыһыллыы бириэмэтэ буолаалла. Иэсин оҕону тиийэн кэлэн барытын мыдьааннаан ол сүгэҕэ ыытан кэбиһэн оттон хотя нэһилэ биһи хайдыгах суох курдук ол гынан баран ыараханнык онон быйыл ити хайын тахха дьон көрөн үчүгэй баҕайытык мин аныгы туохха көрүҥҥэ эппиэттиир гына үчүгэй баҕайытык ремонт ыыппыттар онон оройуон дьаһалтатыгар ону нэһилиэккэ таһаартан үчүгэй үлэлээн үчүгэйдик махтаныахпытын наада. Тоҕо диэтэхпитинэ дьон олорорун тухары барыта ыраас, үчүгэй, аныгылыы оҕус буоларыгар диэн. Онон бу аҥа баһылыкка Айаал Ньургуновичка туохха Хин дьайдаахха даҕаны төһө да хойутаатарбыт хин элбэх хоой уопсай дьиэлэригин тутаатааппыт кыра дэриэбинэ оҥорор баҕа баар этэ. Өссө биир улахан баҕабыт диэн оччотооҕу ити 90 сыллар хааларыгар Илья Миронович барытын музей дьиэгэ киллэрэн кэпсэтэн ити дуойдаах улахан котельнай оҥорон дэриэбинэни бүтүннүүтүн курдук быһаҕаһын хотя бы уопсай ситимҥэ холбуохха диэн. Ол иһин дьахайдаах улахан билигин улахатын интернат буолан оҕолор олорор буолбуттар. Ону биир Ону батан барытын син туохха эрэ хаалларбакка дьон курдук элбэх киһи көстө, ол үрдүнэн билигин хаалбыт дьоннорго туох барыта наада. Онон ити бу Россияҕа баар программаҕа киирэн биир эмэ дьиэни уопсай дьиэни ыытаргыттан мантан инньэ Бу хаамай эрэллээх диэбиттэн айан нукулаас буолаҕын, онон ити боппуруос буолар күрүлэ. Мин онно да ханаларын олорбутум булан ол гынан баран бэйэҥ дьоҥҥор сэргэҕэр туох эмэ биир үчүгэй совхозтан сэбиэскэй ол ыспыт совхозпутуттан ыларбыт диэн ол этэ. Билигин Илья Миронович үлэлээбит хочотун көрөн көрүҥ, онно эмиэ дьиэ тутуллан, билигин өссө иккис дьиэ тутулла, Табаҕа эмиэ тутуллан турар. Биир хаҥар хорук хааламмыт бэстиэнэй ытыы дьон буоларбыт туохха да тиксибэккэ олоробут. Оттон хайта эрэ гынан аатар оннун төлөтөр киһи диэн биир баҕа санааларынан оттон хайыннаҕына олоххо киллэрэ сатаан. Уонна оттон дьон үчүгэйдэрэ баар буолан толуйбуппут диэн ити тоҕо сылдьар. Илья Миронович, Анатолий Никитич бары тутулаһан үлэлээн, онтон ити Михаил Васильевич Ергин үлэлээн бүтэн кэлэн олохсуйан итиргэтэ музейный комплекс буолла кэнники. Ити бүтүннүү хин толкуйданан эрдэттэн уонна ити саҥаны диэтин эмиэ оҥоро сатаабыт. Туманны оҕан билбэккэ буолла сорохтор иннэ хаарат диэн киһи Ити күрүөһэтин ылырбыттар. Той даҕаны бүтүннүүтэ бэс мастан оҥоһуллаахтаабытыгар икки хос гынан баран бүтүннүү олох киһи курдук тоҥоскунан диэн уйбат гына эмэх банаабыта. Онон бүтүннүүтүн уолаттар олорбут. Онон итини хайтарыгынан биир нэһилиэк биир хаамай ыарахан боппуруолар ити боппуруос буолар оттон мин санаабар бу Вячеслав Анатольевич туга үрдээх республика билигин советник буолбутун быһыытынан ону туһанан киниэхэ Именной курдук обращение оҥорон ити боппуруоһу кытта халсыга көһөрөтүллэр. Ити сүрү бэлэм. Оннуттан боростуой дьоннортон мин бэйэм аамай ытыллыыр киһи диэн Сушков Петр Филиппович бу олох хара илик тыраахтарыттан уурайан баран аатар кочегардаан көмөлөһүөм этэ диэн туох да алдьархай үлэ бөҕөтүн үлэлээн ити Виктор Иванович Сидоров диэн кырдьаҕастар элбэхтэр киһи барыта тэҥнэһэн үлэлээбэт дьоно. Ол үрдээх туох хотуулаах үлэлээхтэр. Кинилэргэ эриллэн ити Шагыкин Николай Степанович курдук, Шишикин Соролов Валентинович Баһылаевич ити уолаттар бүтүннүү киниттэн уһулланнар ити үчүгэй 92 тыһыынчаларга дылы киинэ тутан олорбуттара аҕыйах уонча киһи нэһилиэги бүтүннүүтү. Бу ааттаах ити биһиттэн иһин бэйэбин мин үс трактор хааллыбытым нэһилиэккэ. Оны инне уйбатам. Тойлахана барыта ыгыллаамыты кэлэ ханныгын яхын. Ким ымтысы трактор. Олох нэһилиэк хашытыгар бэйбит атыс. Даҕанан соппостор биир ымтысы трактор бит. Онна ити 42 диэн биир трактор эмиэ куораттан киирэн бэйбит хашытыгар кыраттан тутулуктаах. Онтон дьон төһөнү абыраммыттарын билигин кин кыдьаастар өйдүүлэрэ була чотоҕо сүүһүн аҕыйаҕа аҕыйы билин. Наурут нэһилиэнньэҕэ элбээн турар. Хоппуоста ылбытын кэнниттэн холоннору улаатан ыал уонна элдэр. Мин бэйэм олорбут киһи буолан билэр били. Онуттан итинник моменнары эмиэ хайта эрэ гынан бу көстүүн көстүүн эс баҕар тугу эмэ инникитигэр муддук баар буоллаҕына ити дьоннорбутун умнуллубаккына ханан эмэнэн эмиэ киллэрэн особенно кыра Онуттан бүгүн куһаҕан кэлэн бараргын уонна сүрдээх үчүгэй мустуур дьоҥҥо барыгытыгар уонна иннэ орохтор дьэ кэтэһэн олороллоругар үрдээх үчүгэй доруобуйаны үлэҕитигэр ситиһиилэри уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну баҕарабын. Бары үрдээх түмсүүлээх буолан дьоҥҥутугар элбэҕитигэр үчүгэй өттүнэн көмөлөһөн ол билигин оннук балаһыанньа тиийэн кэллэ. Тоҕо диэтэххинэ билигин хас сүгүрүлэ буолла, мин бэйэм таах элбээбэтэ буолла. Онон дьон-сэргэ туһугар өссө бэйэ-бэйэҕитигэр көмөлөсүһэр арыый кыахтаахтар дьадьаҥа оҕус сахалар билигин киһи кыбыстыбакка этэр. Онно көмөлөһөн, оннук үрдээх үчүгэйдик үлэлиэххитин наада.